si Rozi ya tadi tindak. Cubo di mano? Cubo telepon si Rozi dulu lah. Jadi, yo. Nah. Payah bencong naiak, ah. Ah, kama pila tu, Bang? Payah je, punyo basah tadi. Indak, kurang pirau deh itu. Kurang kasinan. Kurang kasinan, ya. Mangantak lah lakang tu, ah. Kurang pirau kanan. Makin dongkiang ni tu. Ah, tu ah. Ini lain nanya tu. Makin dongkiang ni tu, lain ni, ah. Ah, naiak dah, Bang. Ah, ah. Dak naiak dah, payah. Udah, tak lalu. Jan digas nah. Terus. Awak lah sasak, sasak dong. Awak lah sasak je lah. Mundur, Dek. Nak apa, Kak? Iya. Mati AC lah, Bang. Mati AC, tak apa tu, dok. Mati AC lah. Bang Clinton mah aja, efek merek Bang Clinton. Sia dah. Dah, Bang Clinton. Buek malu merek sajo. Simbol lah, Bang. Ah, lapeh. Tanang, tanang, naiak, mutan. Dak dah. Baca tu, Bang. Tunggu lu, Damul! Tunggu lu, Damul! Galak, Damul! Yo. Ko dek gara-gara bencong tadi mah, yo. Angin habis, yo. Hah? Ganja lakang semak, yo. Nak ganja ndak, eh? Jangan ganja lu, lai, weh, weh, weh. Macam buek malu. Jangan ganja lu. Buek malu je, Bang. Ndak capek lapeh dalam tangan, Bang, Bang. Hah? Kalau Bang lapeh kan, apo tu, kalau apo? Masih sakik dia baru. Kalau bagaja langsung lapeh. Tagak dah mulu, dah mul. Tagak dah mulu, ya. Kecek dah mulu, tagak lu, ya. Alah, Ramon, alah, Ramon. Ramon, alah. Alah. Alah, Ramon. Lah timbul baik lagi. Gelak dia pun. Jangan jalan jauh. Kami, Pak. Jangan jalan, jangan jalan aja. Nak elektrik ko penyakit, Bang. Ini terang lapang, lapang, eh. Ya. Kalau tabayang tadi pas bencong tu naiak, ah, bannyo lah basah, anyo ambiak tu agak ka tangah. Tabayang di Indo, ya. Ya. Nah, awak jadi dek apo ni, oto ko pi tarago apo, ndak apo-apo doh. Indak lah nyo piro ka suok Indo, yo. Ya. Dia langsung macet dong lewat sekali, Bang, ah. Panjang, mah. Viral lah beko ndak, eh? Viral, Bang. Oh, iyo, pasti iyo, nah. Dah viral tu. Inyo ditinjau. Ya. Bang Clinton tu viral mah, ya. Alah, alah. Dah so viral beko, eh. Inyo tu, iya. Inyo tu kan? Dah nampak dah. Lamo iduik tu malam ni? Hah? Lamo iduik tu malam? Yo, agak lamo lah. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She got a body like a coffin. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coffin. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. Oke, sekian dulu Sobat Bismania. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Mohon maaf jika ada salah kata dalam penyampaian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.